Alhamdulillah ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ablagha hamdin wa ashmalahu wa atna wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al-barrur rahim wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyuhu wa khairu khiyarih tabibun kulla saqim wa mawridun kulla hakim wa qudwatun kulla za'im. Allahumma fassalli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim war rasulil azim سيد الغر المحجلين نبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه وأنصاره وجنوده ومن أحيا سنته وسلك سبيله ونهج منهجه وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. وقد قال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sidang Jumat yang berbahagia, khatib berpesan agar kita semua menjaga takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab mereka yang berbahagia di dunia dan di akhirat hanyalah mereka yang bertakwa. Di dalam surah Al-Ahzab ayat ke-21 yang tadi khatib bacakan, Allah Subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan kepada kita agar kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jika kita ingin mencari teladan yang terbaik demi mencapai ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hanya dengan jalan mengikuti beliau. Lalu apa saja akhlak dan perilaku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut sehingga beliau sallallahu alaihi wasallam dipuji dan juga dijadikan referensi tertinggi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam ayat di atas. Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam khutbah yang singkat ini saya akan mengutip 5 saja akhlak yang sangat luar biasa dari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa kita ikuti sehingga kita bisa menjadi umat yang teladan atau khairul ummah dan menjadi umat yang adil dan pertengahan atau ummatan wasatah. Di antara sifat-sifat beliau tersebut adalah sebagai berikut. Yang pertama adalah kesabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah, banyak orang sabar di atas dunia ini, tapi tidak ada apa-apanya kesabaran kita dibanding kesabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hampir semua ujian yang pernah dialami oleh umat beliau pernah dialami oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Sejak kecil beliau ketika di dalam kandungan 3 bulan di dalam kandungan ayahnya sudah meninggal. Artinya umatnya yang yatim lalu sedih karena ditinggal ayahnya bisa mencontoh Sayyidina Muhammad di dalam kesabaran beliau menjadi seorang anak yang yatim. Kemudian baru lahir lalu dirawat oleh ibu susunya jauh dari ibu kandungnya. Ibu susunya bernama Sayyidatina Halimah
atau nama aslinya adalah Huwaibah dari Bani Sa'diyah. Lalu 5 tahun kemudian dirawat oleh ibu susunya, kemudian dikembalikan kepada ibu kandungnya, yaitu Sayyidatina Aminah. Baru setahun anak kecil ini bersama ibu kandungnya dipanggil pula oleh Allah Subhanahu wa taala ibu kandungnya, sehingga anak ini menjadi piatu. Bagi umatnya yang piatu ditinggal ibu, maka ada contoh dari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah itu beliau dirawat oleh kakeknya. Baru 2 tahun bersama kakeknya, usia beliau masih 8 tahun, dipanggil pula kakeknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kehilangan kakek atau nenek dari umat Sayyidina Muhammad bisa mengambil contoh dari kesabaran beliau sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau ikut dengan pamannya, dan di saat beliau sedang sangat membutuhkan paman dan istrinya, wafat pula paman dan istri beliau. Bagi umatnya yang pernah ditinggal suami atau istri, ada contoh dari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak sampai di situ, beliau ingin punya anak laki-laki. 3 kali diberikan anak laki-laki, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Qasim, Abdullah, dan yang terakhir Ibrahim dipanggil wafat, sehingga umatnya yang meninggal anaknya lalu sedih bisa mencontoh kesabaran Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Lalu yang kedua, selain kesabaran beliau yang luar biasa, adalah kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak orang yang penyayang, banyak orang yang lemah lembut, banyak orang yang rahim, yang pengasih kepada sesamanya. Tapi tidak ada yang bisa menyayangi kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika beliau melihat seorang ibu yang sedang menggendong dan mencium anak bayinya. Ibu itu begitu sayang kepada anaknya. Kata beliau kepada para sahabatnya, "Walladzi nafsi Muhammadin biyadihi." Demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya, saya kepada umatku lebih sayang dari ibu itu kepada anaknya. Kemudian beliau memiliki pembantu, sebagaimana kita memiliki pembantu atau karyawan atau pegawai. Salah satu pembantu beliau namanya Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu arda. Kata Sayyidina Anas, saya 20 tahun menjadi pembantu beliau, belum pernah sekalipun dimarahi oleh beliau sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau juga pernah semalam-malaman mengulang satu ayat surah Al-Maidah 118. In tu'adzibuhum fa innahum 'ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Beliau tahajud ulang-ulang ayat tersebut sampai subuh. Yang makna ayat itu, ya Allah, kalau Engkau mengazab mereka yaitu hambaku, maka mereka itu cuma hambamu ya Allah. Tapi kalau Engkau maafkan mereka, maka Engkau adalah maha perkasa lagi maha bijaksana. Begitu sayangnya beliau sama kita, sehingga beliau menangis semalaman membaca ayat itu sampai subuh. Kemudian pernah juga beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala doa yang tidak ditolak. Para nabi berlomba berdoa kepada Allah. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali saya katakan, ya Allah, doa ini saya simpan untuk umatku di akhir zaman nanti, di akhirat, supaya umatku bisa selamat daripada azab akhirat. Hadirin al-mu'minin yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat ketiga yang merupakan keistimewaan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penyantun dan rendah hatinya beliau. Banyak orang rendah hati, banyak orang yang tawadhu, banyak orang yang gak sombong, tapi tidak ada yang bisa mengalahkan rendah hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun beliau seorang manusia yang paling mulia di dunia maupun di akhirat nanti. Beliau disebutkan pernah berboncengan dengan salah seorang sahabat beliau, Sayyidina Mu'adz ibni Jabal radhiyallahu anhu arda, tanpa merasa sungkan. Beliau pada saat Fathu Makkah, penaklukan kota Makkah, kaum muslimin dengan 10.000 orang pasukan, setelah 13 tahun disiksa, diperangi, dihancurkan, dianiaya oleh orang-orang Quraisy, tibalah saatnya membalas. Semua sahabat duduk di atas kudanya dengan gagah.
kecuali satu orang, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan beliau menunduk sampai hampir kepalanya itu menyentuh punuk untanya sambil mengulang-ulang ayat inna fatahna laka fathan mubina, seolah-olah beliau mau menyatakan yang memberikan kemenangan itu hanya Allah, yang memberikan kesuksesan hanya Allah, yang memberikan rezeki hanya Allah, bukan saya, bukan kemampuan saya, bukan para sahabat-sahabat saya. Kemudian juga beliau kalau bertemu dengan orang itu beliau senantiasa memulai beliau dulu yang mengucapkan salam. Kalau orang itu mendatangi beliau, beliau dulu yang mengulurkan tangannya untuk bersalaman. Kalau orang itu sudah bersalaman dengan beliau, beliaulah yang terakhir melepaskan tangannya, karena tawaduknya, rendah hatinya, dan penyayangnya beliau sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga tidak pernah menoleh kalau dipanggil seluruh badannya berbelok ke belakang untuk menghormati orang yang memanggil beliau. Kemudian beliau juga wajahnya lebih banyak melihat ke bawah daripada ke atas, karena untuk menghormati Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang diampuni oleh Allah insyaallah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang keempat dari sifat beliau sallallahu alaihi wasallam adalah zikirnya beliau. Kita banyak berzikir, banyak ahli zikir, tapi tidak ada yang zikirnya seperti beliau sallallahu alaihi wasallam, sampai dikatakan kalaupun saya tertidur, mata saya terpejam, tapi hati saya terus berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Beliau pun membiasakan, kata beliau, setiap hari saya beristighfar akthar min 70 marrah, lebih banyak dari 70 kali. Dalam riwayat yang lain dikatakan mi'ata marrah, 100 kali istighfarnya. Lalu berapa banyak kita beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala tiap hari, padahal jumlah dosa kita jauh lebih banyak. Kalau beliau sudah diampuni dosanya saja seperti itu, apalagi kita. Kemudian beliau juga disebutkan ketika turun surah Hud, surat Al-Mursalat, surah Idza Syamsu Kuwirat, amma yatasaalun, itu beliau sampai beruban rambutnya. Kata beliau, syayabatni Hudan wa akhwatuha, yang bikin saya beruban adalah surat Hud dan juga saudara-saudaranya, yaitu surah yang tadi saya sebutkan. Bagaimana kita sekarang membaca Al-Quran? Apakah kita tadabbur ketika baca Quran? Rasul itu ketika baca Quran sampai beruban rambutnya beliau sallallahu alaihi wasallam. Maka mari kita semua ketika membaca Al-Quran berzikir, hadir hati kita, karena saat itu kita berhadapan dengan Allah subhanahu wa ta'ala yang maha perkasa, maha memberi segala sesuatu, dan juga yang akan kita kembali kepadanya. Kemudian yang kelima adalah sholatnya beliau. Disebutkan bahwa suara beliau kalau sedang sholat, suara tangisnya saat sholat berjamaah. Kata para sahabat, yusalli bina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fi sadrihi aziz ka'azizil mirjal minal buka. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengimami kami dalam sholat berjamaah, dan kami dengar suara tangis di dalam dada beliau seperti air mendidih di dalam kuali, saking menahan tangis beliau. Kemudian ini juga menular kepada para sahabatnya radhiyallahu anhum ajma'in. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dikatakan beliau itu kalau sholat suaranya hampir tidak terdengar karena tangisnya. Bismillahirrahmanirrahim, tangis. Alhamdulillahirabbil alamin, tangis, begitu seterusnya. Begitupun Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, dan juga para sahabat yang lainnya. Ma'asyiral muslimin rahimahumullah, sungguh tidak ada seorang yang makin mengenal sifat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti mereka akan makin mencintai beliau, pasti mereka akan makin mengikuti beliau, pasti mereka tidak akan bisa berpisah dengan akhlak beliau sallallahu alaihi wasallam. Semoga khutbah yang singkat ini, pemaparan yang tidak ada artinya ini bermanfaat bagi kita semua, membuat kita menjadi lebih meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan kita, khusus di bulan kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.
وأقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم. وقد قال تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. فيا قاضي الحاجات ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ادفعنا والمسلمين من البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والشدائد ما ظهر منها وما بطن من بلادنا أندونيسيا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر المسلمين في كل مكان واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين من اليهود الظالمين بأخذك العزيز المقتدر يا عزيز يا جبار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم والحمد لله رب العالمين. أيها الناس إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أستغفر الله العظيم لي ولكم. أقيموا الصلاة.